Qhawm cai, qhawm cai phib noob Moob, qhawm cai phib noob Laus, qhawm cai phib noob Thaib, qhawm cai phib noob Phab Mab, qheb hub npaj miab Moob npaj miab pab theb yuj na, muaj nib npe las dis, qheb vaub coj hub, qheb kev thwm phib noob Moob pab theb Laus na, qheb hub phub mej phib noob Moob phub nib pab theb Laus yuj di di na. Qhawm cai npaum aib noog, qhawm cai npaum pab xu xu tub khuj, muaj nib npe las dis na, qhawm cai lais lais na, muaj nib caub vaub hub npaum, muaj nib qheb vaub phas xam Moob phas xam Laus, caub qhawm cai npaum, kev thwm caub na, muaj nib npe las dis, qheb mais yuj Amelikas nib laim pis no, qheb koj kev thwm pab xas xu Laus, kev thwm pab xas xu pab theb Ces, kev thwm pab xas xu Moob, tub tub khuj, laim khuj, qhawm cai di cai, xem cai na, muaj nib qheb koj di cai, muaj nib qheb mais yuj Amelikas nib qheb di cai, vaub phas xam Moob phas xam Thaib phas xam Laus nib npaj lais na. Qheb hub phub mej phib noob Moob yuj Amelikas nib kev thwm mas Laus, Moob npaj mis pab theb yuj, Moob yuj pab theb Laus pab theb Ces, Moob yuj pab theb French, Moob yuj pab theb Ces mas yuj pab theb Laus laim pis, mis xoom qhas Viaj Nam pab theb Laus Moob pais yuj Amelikas nib laim pis, qheb kuj kev thwm tub tub khuj pais yuj pab theb, laim pab theb. Ok, hnub no hais rau peb cov Hmoob uas ntshaw, uas thawj coj ntshaw niam yau, ntshaw niam mos ab na. Hnub no kuv hais rau nej paub hais tias peb cov Hmoob mas nyiam nyiam ntshaw ua nais npab na. Peb Hmoob mas nyiam nyiam ntshaw ua huab tais Hmoob os. Peb Hmoob nyiam nyiam ntshaw nim no uas coj hnub qub tsib na, thiab Hmoob ntshaw ua nais npab toj xeem, Hmoob ntshaw ua nim no tus lwm thawj ua thawj coj, Hmoob ntshaw noj qab nyob zoo, Hmoob ntshaw tsav tsheb tsav nyoob hoom, nrov koob nrov npe na. Peb Hmoob ntshaw daim av luaj peb nti na, nej paub los? Ib txhia mas ntshaw daim av luaj tsib nti na, ib txhia mas ntshaw daim av luaj peb nti na, yog ib txhia mas ntshaw daim av luaj lub ntuj na, tiam sis tsis tau na. Peb tsuas ntshaw daim av luaj peb nti xwb, nej paub los? Niaj hnub no cov thaub laus laus li kuv no nrig pa lawm, twb yuav tuag los tseem xa nyiaj mus pab cov niam ntxhais mas ab Nplog teb. Hnub no twb laus laus li kuv no tseem xa nyiaj mus rau cov niam mas ab Nplog teb, yuav mov taus caij yuav tsheb caij yuav noj yuav haus thiab. Kuv paub kawg mas na. Kuv paub hais tias nej cov me ntxhais Hmoob Nplog, nej cov poj niam Hmoob Nplog muaj txiv lawm los haj tseem tsab zaj ntxhi, tsab zaj ntshis uas cob cob xub pob tw kheej lam xwb tuaj tham Hmoob Mes Kas kuv paub na. Tiam sis kuv paub hais tias nej ib txhia Hmoob Nplog cov poj niam ntshaw Hmoob Mes Kas thiab os. Cov poj niam Hmoob Mes Kas no ib txhia mas ntshaw cov thaub laus uas cov hluas mos ab Nplog teb thiab na. Cov Hmoob Mes Kas no los cov laus laus twb tuag los haj tseem ntshaw cov me nyuam ntxhais mos mos nyob Nplog teb thiab na. Tiam sis li cas puas chawj, qhov ntawd nws nyiaj xwb. Tiam sis hais nej paub hais tias ib tug Hmoob Mes Kas laus li kuv no los tseem yuav pib nyob Nplog teb, mus li yuav li yuav teb tim ub thiab yog. Tab sis tsis ua cas na. Hnub no hais rau nej cov Hmoob Nplog paub hais tias nej cov poj niam nyiam nyiam Hmoob Mes Kas na puas yog? Tsis nyiam peb os, nyiam peb cov nyiaj xwb os na. Hmoob Nplog cov poj niam ib txhia khwv nyiaj yooj yim na. ib txhia khwv nyiaj nyuaj na. Qhov ib nyiaj nplog tsis muaj nqis na, qhov ob nom tswv nplog tsis muaj hauj lwm nej ua na, qhov peb nej ntshaw nyiaj Hmoob Mes Kas na, nej thiaj li ua dab ua ntxeev ntxias Hmoob Mes Kas na, puas yog? Tiam sis li cas kuv paub kawg, ib txhia Hmoob Nplog los ntshaw poj niam Hmoob Mes Kas thiab. Cov pog laus laus los haj tseem mus tham cov me tub hluas nyob Nplog teb 15 xyoos tiag tiag yog tuaj txog es pog nrog pog laus pw tau mas na, dag xwb os. Tuaj txog nyob ntu puas xwb, tau nyob ntawd khiav mus yuav lwm tus lawm, nej paub los? Hnub no mas kuv yuav hais tias vim li cas Hmoob Mes Kas ruam. Hmoob Mes Kas ruam ruam qhov hais tias Hmoob Nplog dag tias nyiam nyiam peb no los muab xa nyiaj rau lawv na, yog Hmoob Nplog dag tias Hmoob Nplog nyiam nyiam kuv no los kuv cia xa nyiaj rau lawv li na, ok. Lub neej tiam no mas Hmoob Nplog tsis nyiam peb os, nej ceev faj na, peb ruam ruam na, kuv ruam ruam thiab. Vim kuv ruam, kuv thiaj raug nkauj Hmoob Nplog ntxias nyiaj, vim kuv tsis ntse. Hmoob Nplog cem kuv hais tias peb nyob Amelikas teb peb ruam no na, kuv hnov kiag na. Kuv twb hnov coob tus Hmoob Nplog cem kuv kiag los. Hmoob Nplog cem hais tias peb nyob vam meej teb chaws peb ruam ruam na, peb nyob teb chaws meej peb ruam no na. Tiam sis tuaj quas peb thiab na. Tiam sis hnub no hais rau nej Hmoob Nplog hais tias nej saib peb ruam tiag mas, peb tsis yog ruam, peb siab zoo na. Ib txhia ruam tiag mas na. Tiam sis kuv no kuv tsis ruam, kuv ib txwm tsis tau xav ib xees liab rau leej twg na, kuv tsis xav na. Txhua txhua tus Hmoob Amelikas mas muab nyiaj xa rau lawv tas kuv tsis xav na. Kuv no kuv tsis ruam, kuv tsis tau xav ib zaug nyiaj pub leej twg na. Kuv ib txwm tsis tau mag nkauj Hmoob Nplog ntxias os na. Tiam sis twb muaj ib txhia thov kuv nyiaj na, muab kuv nploj na, ok. Thaum ntej ces tham yus ces hais zoo kawg na, ib ntsis ua mus ua los ces lawv nyiam yus ces lawv tias aib thov nyiaj no na, kuv paub kawg na. Thaum koj muab nyiaj pub lawv ces lawv nrog koj tham ntev os, koj tsis muab nyiaj ces lawv muab yus nploj xwb na, nej paub los? Hais rau nej paub hais tias xab maim niam no xab maim tshiab no mas tiam 21 no mas poj niam Hmoob Nplog tsis nyiam peb na. Lawv nyiam coj peb cov nyiaj suav suav cov nyiaj ntsuab ntsuab xwb os. Tuaj txog ces los muab yus tso tseg ne, tuaj txog ib ob ntus ces tau npav ntsuab ces los muab yus tso tseg lawm, ua phem rau yus. Kuv paub kawg, kuv tsis ruam rau qhov no na. Hmoob Amelikas mus txog Nplog teb, muab nyiaj mus laij noj fawm, coj nyiaj mus yuav ub yuav no pub lawv, coj nws ces yus pem mus yuav tsheb rau lawv caij. Kuv paub kawg, cov muab nyiaj ua no na kuv tsis ua na. Hais cob cov mus rau peb cov Hmoob Nplog cov poj niam na, nej ib txhia poj niam mas muaj txiv muaj ib ob tug me nyuam los haj tseem dag rau Facebook tias kuv tsis muaj txiv no na. Ua cob cob xwb kawg, tham me hab ni, kuv hlub koj, kuv nyiam koj, thov me ntsis nyiaj no no ces muaj kawg na. Cov poj niam Hmoob Nplog cov muaj txiv yog li 10 percent na kuv paub na, ho cov uas 2 percent mas cov tsis muaj txiv na, 1 percent mas cov hluas nkauj xauv xauv xwb na, kuv paub na. 10 percent mas cov poj niam muaj txiv tham Hmoob Amelikas xwb lauj, kuv tsis dag li lauj. 2 percent mas cov tsis muaj txiv na, 1 percent mas cov hais tias nim no tsis muaj txiv na. Hais nej paub hais tias xab maim no khwv nyiaj nyuaj lawm. Nyob Nplog teb yim Hmoob twg muaj ntxhais zoo nkauj ces tus ntawd khwv tau nyiaj na. Yim Hmoob twg yog hais tias tsis muaj ntxhais zoo nkauj ces khwv nyiaj nyuaj na, nej paub los? Ho yim Hmoob twg poj niam zoo nkauj es muaj txiv na es ob niam txiv sib tau hu ua na, lawv nyiaj thiab no na. Ib txhia Hmoob Nplog ua YouTube na, ua ntoo yam na, ua